Loro cak, loro cak, loro cak. Yo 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 yo. Bisa juga. Oh oh. Bisa juga. Wah, ya tuntas ke. Urung mari. Tuntas ke sulit ya. Kontrol ke. Yo. Oh. Ya. Sikile isih. Yo isih. Isih loro. Ya ramu kan hilang kok bisa gitu. Nggih. Saya kenceng. Tangane. Sikile isih. Isih. Konde. Isih. Tak. Sikile tuh saya itu. Sikile tuh saya. Oh.